Ehara i te rongopai mō tētahi hapori o Te Tai Tokerau i tēnei wā o te Kirihimete. Neke atu i te 60 ngā tūranga mahi kua poroa i tētahi wāhi tukatuka tio i Kaiō. Kei te ākau rāwhiti o Te Tai Tokerau a Kaiō, ko ōna whaitua pātata ko Kaitaia me Kaikohe. Kei a Roihana Nuri tēnei pūrongo. Kei roto i tēnei pāmu tio te oranga mō te hapori whānui o Kaiō. Engari nā tētehi mate weriweri kei te mate haere ngā tio, kei te poroa ngā tūranga mahi. I'm not a scientist but all we can do is cross our fingers and hope it goes away and we do get work back. Mai te tau 2000 a Gary Rudolph e mahi tio ana mā te kamupene o Sanford. Ināianei kāore āna mahi, nāna tētehi o ngā tūranga mahi 66 kua poroa. A lot of people will be feeling it, especially at work there, you know, most of them would have spent their holiday pays by now and end up with nothing for Christmas. He 7% te tatauranga o te hunga koremahi kei te tāone o Kaiō, engari kua nui kē atu tērā ināianei. Yeah, it's still sort of sinking in at the moment and yeah, at this stage I'm not too sure where I'm going to go from here. 11 tau a Jackie Stewart e mahi ana i Sanford, ināianei kei te noho tatauranga noa ia. You know, it's come at a time when it's right near Christmas and it's affected us all. Ehara tēnei i te rongo pai ki te rohe. Kei te takiwā o te 19 miriona tāra te wāriu o ngā mahi tio mō Te Tai Tokerau. E ai ki tēnei kaipakihi, koinei te tīmatanga o te mutunga. I would say it will affect all of us around town, shop, the garages, even the hairdressers. Everybody will feel a little bit of it. You know, they all go and spend a bit here, there and everywhere. Ko te tūmanako o te umanga o Sanford me te hapori ka kitea he rongoā hei patu i te ngārara, hei whakaora hoki i ngā tio me tēnei tāone. Roihana Nuri, Te Karere.